Amalong. Hey, I want to think your woman is. Alisa, ndimumandisi jo. Mfethu bengicela ubuye mfethu because kaloku bengaxoxwanga elahlobo, ungaqoxwanga elahlobo. Mfethu nawe usikuhlale mfethu xa ufikile apha. Ngoku umakhulu wami uyakhalaza mfethu uthi into zenzayo akaziqhelanga ukubona usitye idringobhobho lawe yoyinantsiki itrayist lawe le dringobhobho imunca ngezandla. Akho nto uyenzayo uyalala apha and then i-economy yekhabhathi lapha endlini iyahla. Ngam Uthi ke ngoku iwesi le uba urhathe iyogathi zabantwana uziqophoze ngesipeliti uzifunxe ezantsi uyayothuka. So ndicela jo uze but ungahlali efondini. Ngoku wena khathi ngathi naniqumbele le wena ndandingaqumbelanga mfethu ncela ungayi-messages zam Annelise. Akandazi. Umakhulu wam uyeza Right kaloku. Because mna ndiyafuna uba uze apha endlini xa wena usikuhlale uthi umakhulu wam uyandibhosa. Izinto zenzayo zesinax uyakwazi utya idlingobhobho wena imunce esandleni itrayist ingathi utya idlingobhobho. Khalazela neemovite zabantwana uba uyazigqiba. Andingomntana Dani mna ekhaya. Uqabhuze iyogathi ngesipeliti ngaphantsi uzifunxe zonke i-6 pack zabantwana Annelise. Hayi fondini. Ndiyacela Jodu, baby, cela ungabi nomsindo uthi umama bacela sendinawo. ubona ikhadi lam lebhanka ndithe likuwe. Cela utsale undinike. Ndizazoyithatha kuwe nemali xa sewuzidlulele. Ndicela uhoye ii-messages. Wena ingathi ndiyakugxotha ngoku because andikugxothi wena usikufuna uhlala apho. Wena funeke ndithini? Uhoye ii-messages zam. Hawu ngqala kubi lo. Ngqala uplus nomakhulu wakhe khame nemphenduli. Mandisi khame wo ima wo sawuthetha into enintsi hayi khawume. Bra kunindathi man up Mandisi qina ube yindoda kunindatsho. Esekutheni ngoku asekutheni ngoku konsekho i-social worker ngoku caba umakhulu akho yi-social worker. Bandibheka ngapha ndinxibe ntoni nditya kangakanani ndenza ntoni. Thenisekho i-social worker kaloku ngoku kwena. Emanse jonga ndiyeza ndifuna uzothetha nawe ubuqu and njengoba ndizothetha nawe ndifuna uyazi uba on one condition bhuti ndifuna undive on one condition ndizawuhlala apho. Andizuxolela uba mandingahlale nini ndingazi nini andiyikhathele uba indlu kamakhulu ndizawuhlala i-3 months. Ndizawuhlala i-3 months andizuva ngawe and andizuhlulela makhulu peyi andizuva omakhulu andizuva makatyele into beyitye yena qala noba nguye lebesityi and noba nguye lo utyela la trayist ityiwa nguye awumbone edumba Dani manje